Oboroire bwa cancer negati ya maroire ahoboire kerage. Korende barororo barwanira oboroire oboiga wikabanyare ko bakubugwa. Nakige kogera nakorire taro yane kurwa somocho Nairobi wikachinse mo cha matongo eyo gotoka imeye kerenyo ase nkumirana no muswati Josephine uyo nyare ko bagakurwani boroire Josephine ba. Biore bia mono kigi bia mono asugo twari gari. Bia mono sana baba so gutwariganya nabo gutebe murigiriri bwansoka iritari yawo nakyo kurukwa ngai kuiburetu na nakyo wakinete gocha gocherinde tumanyerero ni ngoto gwataso murubiri bo mwinori samare tankro Josephine mara ibonarinde site gotoka Matembe Matembe ward in Kemera ward na somatenga ika class 8 Nkaenda Keumbu na Masago na somete secondary ngakora kurororo kaenda train youth protect kutoka Nyaore after that nikaba married ndio wa Trinity abase polytechnic na Trinity tailoring and dressmaking na nilifanya na art sign hiyo kama craft kwanya gukora gasi gose na kiafta yasenga nje gutaka na temete kuri garigereria abantu bagankonya nkanya kunya kubasanira cyanga muna repair lakini yasenga nje gutaka tinjeti konyara na ni machine yani iyo ndanyare gushaka business yani ngarabona senga nje nande yo gutaka bwari ngobo ngase family yaitu nkaba married earlier konya tinjeti kugendera rende konya rikaria yani rinatakirete ko ukubuguri ngangenda kugendera amasomo njikubuguri crafting njigosomera grade 1 and 2 sasa na kote grade 3 tutaraso asubuguma bwa nyoma na kibuguma bwa rende kero kwarengo mwana kero narengo mwana na to bato bakongo cyo senginje ya bible baito twarenga biskeboka normal itari ya biskemna bako ba separated abaiske bara baiburi baino abaiske barenga mwarenga se family no wate moiburi abaiske boka etwarenga abaiske saba mumura tarenga no yo ai no yo karenga njendo mwisiko gatano se family yetu wana mugakina to gakina no bokongoro se maifata kanda kanyono mukungo kabere sasa mete bona buchakira bugi mabukotiki mboko bwaso munyino yo manene utabwate bana bamura ingi gyagera nyoma mukungo kabere asinge nje mama tanyorte bamura okay ono muyo kabere bayo tabama na bwato mumura oyo ni atachitwa na bamura bange bakagendera no muri obugi maboko munyina kanya bostrain uroche mara togende school to baseru bakegatoka abandi mbara batakora school asinge nje yo butaka igo gotabanga kubatkana na mamumi no kutanyora abana bamura tatume na kanyoma ekine kiro kenna giya changiri tuguma wena bokongake bwakonga kurobona ona kigwa akarwa sweta senyome miakirenga kwari karna sweta senyome iyo na batemia kene kesana yarenga kama miaka 18 hivi kwa tendeka no 20 no kusoma kwa nena somete bwangu asenye njoye nani nkobwate imonde abana baminto kurumaega bonega tukabona senye njoye naruche no bugima bono no an option yani bugima boyo guchimoto ngarbaga kitigansoke nakibona mu merante no musacho yo no lako yane garinge ko kora garinge kisi nyegitari oringe no meranite monto narundi gete ankonya como colegas gasi anyumba anyumba no to meranite wachaka na kimo na kibono mwacha gitano muntu okore gasi anyumba nere no munyagitari aringe school konya that time tara aliko nere ni student ya ringe asinge njona ringe bono manyana aringe konya kuntu matoma gendo rete gento gete no rojo bomidi no muntu okobate twisted genda reta gento gete na reta na ikia na ndo weka na ndo gote bitoigweti kwa togonyeru ngagenda bono nkabumire kero baringe kuru school
pa cheta attachment no tuomeranete igasi ya nyombe miakirenga kwanya korete usama tukangana nake nani korte for 2 years yani yemu yani yarenge kinkonyora chibesichiria nkore nguri machine yane nchakero bogima pati bano bobesembo arenge okore bwarenge goisanoro chama imamu natagete no neritaringe biya umubiro ye nabate pressure abana baminto mbaro babiri kurumaega one abana baminta abanda abantu kutika chiskuru bagenda chinso ona nchinkara ye kongi kidogo nana kora form 4 kidogo nkagenda oborerio nkanya go train ndi nana ko form 4 muntakanyira ikasi yani kanyira nyaora amenyete nyaore nakambike youth polytechnic nkara kororo na nigerite nga training akora nari na rutonga sobore asenye nchono yani ngentonge na ngi gukora keto kobera se aso bogimogo chikonyana ndi bobo bokongu mono agante bigenda kwanyore besa wakanira ababanda abake barengiye school primary bana watebire nga ekere kwanyana to musacho yo bado no mwanafunzi orenge na eno gasi ya nyomba kware gukora na kibono mwacha gitego gimosenye nchoyiga no mwanafunzi na erende taringo kutari bugimo boro buyasora mugware itwa yani kartu mirantenere yani ni viro mundora obnaliyo mundora goteine kyokuru kwa nini nona orore kante mo muntu sandikete nche na bonde iga igwa sende school no anje to nyoman oganja toganchira na rento ukanya ukanyo mwanafunzi mwanafunzi arengi kunyakara kora school no na kimwari go survive rende keraro mwanafunzi bona manya na ndeka meki ninche na renge kogera o na mwakere atabuati no nyenkende nindi na rusike kana ndi na mwa ikware ko rusi watigire gasi ya nyomba ndatiga nilikuwa na genderera Mugendo ngere ntaranyoraga wigo mwamenyanite ayo na ukumare ngo bosani kore gasi ya nyomba kinde gasi ya nyomba nere karu mwanafunzi ndi mwaka kigose ndi bono mwaro chenga mumenyamo tuamenyete nere 2000 yani 1999 bono konyokore skuru limo kongya komenyamo konya tarako na kibugi bono bwarenga se nyoma bono rende kwanyomira no munyaruko mokeno irende no mwanafunzi no bokongo bwarenge igo ya bidete bona nkisi yarenge gusoma igabidi akandeta abona akureta risa sasa yakagenda vya school munachi gukora konyarutigaire nyakemeke akore aka change akagenda akera na akore akaenda Kericho akaliko Kericho akakorora akanyagokororo akabona rierio during classes na rietetu akaba disturbed abo Kericho na kibona itetu ninyore to mwana no motanga ni 2000 monene na bete for almost 4 years tabati mwana akerna chiko nyoro mwana mutanga ni yari 2000 kumbe shide ya chagite kare ye prest ye ncintamanya tutarekeraga bwase prest kana gani kora amanya ubugimo bubono bwawo no musacho bono na gwa kwanire nga okonyomire okoreterenga oiraniro ukiro kore school akera kore school akaenda Kericho bade kerenda Kericho akagutika nkaga agantiga nkaga ugu mwana watebire mwaka 2000 kwanyora kurwa buna kibugimo bwarenge watebire ukire Kericho na ndonyo itirwo kubugima gatia no bokongo bwarenge Senge njuma ete mateniro no musigisi orenge. Okay. Sasa wana musigisi tarenge wanja kera kanya namenyire for so long. Ubugima bwikabo konge bakubolinga tubuga turikonyara mwana. Abono michandano yatokete nga omwana tubuga ati bana nini musukonda aranga seri ku. Tuiga okonya kuragira abosa nini. Kwa ruseti gosoga kora. Lakini mugakone tarenge akabate bino yone na ndinje na manyomete mutiga sinya sara nchiko mwairo mwana kareke amwairo hona bana mbarenganya saa chitaga usena baro batatu lakini bari distance so kwa service abara beske babere mumroyo bone gendukire kwa nanga kero musacha riri nini election iri ya 2017
2007 na nyorete nini naitetu kara tukunira ngense meyu yake na ki yanyarikanita twarenge that time nje narenge twarenge kama Kericho keroriri during classes abasigisi bataka bakamuita nje ngatama ko alia akatega ororo tuchirindera no musigisi wanyako baburi mama mwabo no musigisi nere musigisi tubamenyeta ama bone kero ririe kwende riria aringe nyagitari konyaruri kirwe nyagitari Kericho ri abasigisi bakamuita bakumutebina ngikiagerete konywa mugusi abasigisi babure to konywa na ndisiri sobo no gaiga mama mwabo musigisi takinyere no mugusi tato mwabo no mugusi no gaiga so bakamuita bakamusari yani mutuka ba affected alatora chinafsi chese kasari paralyzed sasa wantu chitu kugendera na nega negas abo no bugima bwatagite bono bakonya ko kurwebo no na ngete bari chitu kugendera akagweni butachi ko babuya bono to kwenda kurwari barwairi naye gokorete kurwarite to yani mentally taribuya yona agachaka gochaka ga gocha nenda kana kuba maruoro chakanya kunywa maruo ni tachitu kuebeka bya kyagerega sero rodi yakoreke ya erire tumonya gitari to gukurwari barwiri naye kurwari kureri bona nari 2000 mwana makamanya 2013 na yete ndire classes na ndio yabete kidogo hivi na waraba kama chaba nandi bakaita musacho bakamoita nande ngikibako moitera kachireka ngane ngiaza gukora no musigisi achieta nande aga iga to chingusi nende bona agachikochega no machego urenge kidogo nenda agaitwa pona kaba yani bona nari bona bamo mise pepi njerete yento ngeyara gokoni bono na chitaka bwana gose nake gochakira no achagite kurwara tachitu kwa babuya bona ngonyara renge gwekorera kenge yarenge gwekorera that's why I'm to amenyeta saba na bamwe bari bari sondo barenge como konya sa bia mona asokunya gututebia senjirenga bune abugima bwabo na ena ki twira na sense mabugima bwabo abugima bwane bona kwanyorira abana gocha musacho urwarire tochakira bono kurwa bwekera kwa manyito urwarire naki kwa tegeti that nene bone yabitireti ninche narenge muna umugaka nendo mwangina abana mna basoma togocha ninche ritegemea uri abo nasana nkonya tino mungani narenge kidogo na rakorte NGO ya World Vision kidogo nero yanga system mwana mannaga kuresku bakuru narenge gutarira abantu kinyomba bakoreke kuba sibichinda maguru kuba somi gure ya heri nkagendera bano ngabwata yani ndikira nkonya nkagendera bakoreke contrain abantu aba World Vision na kongira na kongakana kuba baby ngase ya for long wakorete yo na korete for 6 years mwana bono monere ngara mwana no manno kuri fonfo uyo kabira nera na cha kuri kisia uyo gatatu nero uri grade 6 kurwa bone nsema yawe yo bugima nsema yawe yo bugima na chagite kurwara 2013 ekera na nyorto mwana moke nari breast ya chagite kurite problem kurkarina na kaibura lakini narenge kuyoba bano utara bono na kiki nataka to utubeke bia watebire nga 2013 nari kwangete kurwara na kikwangete kuiwa ukamagwacha kumanga no bwatemecha umachando ya breast ekera na kete musigo uraberu ukarete problem ukonyara uko ikira maber tutara iki musigo tutara ikachingaki ino mwana ukarenga ino mwana ugatatu oibo mweri oyo moke Bono nkera maybe ni kawaida ni change to chine chinyaruka na tanganete
ni change bono Gano no mumuro baro. Bono kaira neche Ne change. E change ite ko ba change esengi njuru ndieta up to the last minute. Mwana ka tuchina mwenye 2013 akagonga 2014 2015 agonga to almost 3 years lakini robero mwana itaringa koreki taringe kuanza korogonga korowangi gutioka usukanya rwastarikira ekero bono nachiko ko train ko tebi bugoro ye kwendo muswati kita alinge gutosomigoro ya breast cancer ngagenda ngatiki gintiki dibringa mbona ye angakia kwana ekigumike kiama chikorete ebicha muno robero robo ekero bono gwatebire eri bono gwate kwa ibiro omwana kero kwa ibiro omwana bado toramanya gusino gwate shida ya breast cancer tuchite nyagitari tinchite nyagitari ekero wa gukurumana kikwara wakora ero aringe guitira amabere kero guitira amabere bono ndwaringe kondom bono nkairanga ni change ya mtoto ni change yo mwana omwana omong'ao ndanywa bono gutakina kuburiringa kwanyora omwana nagente koko ngatari koko nkoro iga urugaro rwarete twego setio ende nyagitari okumire ndenge atari koko kero robere rukondoma igento ntego serete asenge njona yetenga maybe ne kawaida mwana na bakwa ngo muntu naro kogonge mwana orobero oromo njengaira mipiro kare gotioka nakibono kware korokora nari kumita amabera arunguru arenga oro aya ukabona ukaro wachite nyagitari ekero na tiketi mwana orobere bono na ruwa bete mwas for long mwana wa emiakerengago amugonge to almost 3 years 3 years yore merete robero done kro kwa mutiki ekero na mutiki na ribono rwachagite kwengusa yani rugataka koira na ime tuchibona lingo itirwa ringa mabere ndwaringe koiguguru bono rukachaka kwengusa bono rukachaka kori kuchima umeta wine virus cancer ni virus bono gachaka koria virus karibono kuchima bono rukangya gusira bono rukangya gusira one kero tuachite gusoma bikwirende ina buswati bande buswati ndo tusomete ubate breast cancer nkanyore stage yako explain about your robero tuwawikanire ne sainire muberone tuachakira kuri engongero yachakira kugenda ine nkagenda nkamuguri aki taibo ngwasomi pati manje ndigereri yani ni kabopen kumubona nwanje gusundigereri oyu agandebi onye kuri wiri na bongorora mswati yo akaligereri karora ustuke kurigereri tuoka tarakora kende tugetu no muntu ngugosomi ubwate urwari wo bwenire mone kerastuka ngamuburi na kiwastuka igagangani yaya ina ngo advice yokareki wendo pimi so ende nyagitari nari eriyo bone gentikinga tiki dipuri ani kero kwa rengereiri rugataka bono kondoma rukoroma bururu ngagenda na gitari nari nachiteka nkaeresera uyu kero kwenda nyagitari na kibono bago okay ogotebiri kurugunga igwate abagwachita barasare abasare kubasomye matongo ugachaka na kigwate beti abantu ngatebyo mugakoyo agantebi no yayo norobere sunomon turusibon konyorere n'umunyagitari lakini bono munabete disturbed ana hacha kile ntomete yarengeni ninje bono ni mweresa taruchi ni impact ndakora kurabubona ari nachitengarwa na yaye genteke kyamere lakini ngansaka kurabuka ikintu kya negative bono ngaba was yani ngachaka koba yani ngiya kamafuta ni ndagera ni nkoraki yani sura teyo Biamano. Josephine ngusaba ora abwateraga bwe break yakego. Tugocha tokendre bono tutebinga karo gwachite nyagitari. Kwanyoro musubati uri kuri matongo gari ogotebiringa yaya. Obwenere togende okore rubori ngori bweme. Tugocha no tugochakiraga bwe ndo twerese gocha na kisabari yawe yabeire. Mwancho murigereria mbiamono sana asoko gendera gutubwati asomo ruberi bwo mwineru. Dara kero tore na omusubati okro ku Josephine uyo nyare ko baga konyora obokongo bwa kanza
kwira na tore eri na nyara kubaga gutwerera chinchira anyarire kubaga kumanya nenchira agendrete komenya kwikabono iga are asare gendera gutubwate gwetera Facebook na boigo chinsemo chose chemetandao nigo gotonyora buna Ensoko TV umuroberi no mwinure. Eye Ensoko TV uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Je, unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi, katika maeneo ya maonyesho. Ukiwa mjini Kisii, tunapatikana katika eneo la Mwembe kwenye jengo la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusia Electronics nintwe lichiburi yao. Nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibeteri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia. Ninchuwe nyoreji spare part chie chinguru. Sungusia Electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo chiguru. Ichio chigutumeka asichikanisa nemeiga. Tuline sababu ya wakole talentambe gucha kuligie byombo bunebe. Tutarira somo choke birigo na boiga somo chunyamira wose twakirisi miese namba 0784884484
Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru ang'enaye. Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi. Three, two, one, action. Buya mono kigima omurigerere bwensoko asogochora guturigereria nyoranga umuroberi no mwinori ugugochera kira ritko rya Jumatano chinza ibere cia butuku ritko rya rero ni gotore no muganito bwe ritko uyo gendete gotosemia na bwe gutumanyia okubwatikana no mwinori oye buna anyarete ko baga kumanya ngana bwatoboroire bwa kanza chinchera gose bitambo kerubire imugetie gwikira bono iga anyarre ko baga komenya gose gwikira bono iga are asare. Josephine, karibu naende. Asante mama. Nyorete kare twari kwenda umutimoko utwanyara ko ba wateba ngakaro gwachite gari nyagitari matongo ukaumirana no musubati uri gosomia aka ukamotebi nga nwancho ndigereri akakurigereria kera kurigereria akagotebi nga nere buya ogenda okorera ubori ngori bwoime wono gwatebigwe ugaika nyumba ugatebi musacha agateba nga bado arata minute lakini ukaimuke getambokero wono yokwenda nyagitari tuchakire gwansira bwe sabari ina kianyarete ko bagekoba Safari ina yaringe safari tari nkena ndi tari nene lakini niri na tebetinya sayenga ya mono asengenjo na manyirenga ntachagitie safari ya sobwango bore mono guchire konde trobo kon ekero ne gitase nyumba yane na temete gukwana no mugakone lakini tairete gento kere muna ndai yani irete ni gento kere raisi akatebe ni kawaita ya bangina konya goteba ngamara hapa wana mbaigwete bobe lakini nja sengenjo na yete ko ba musubati yangirite ko baga kongigiri na gontebi nga bintu kendi yonse gutoka so mubere ngeriye kiya nkaire step yo gutaka kugenda nchikomanya inkikere asoro bero rwane amatukare ngakwirete tutebana una kwarure nyagitari gari goikire nyomba goko tebi nga gendo pimu ngwastugeta na kyantebi gusena ki na bogo stuka sengenjo kansa ni enkongwere kiagera banta bago tebane kero watware kansa is a death sentence ukunugo ugokwa wono nastugete kiagera no enerbi ke steria anya astugete usarigerete na korora iganabona akagerete ngo ororire ngane rekorte nere ndiete patie ne gitege uroche kweresa montatari awe atama itinga ya kuiguro na yigwete bororo nilichukua almost 2 months ko take step kwenda gupimwa kegendrete kondoma kingendrete kusoroteka nikikula ndagira terigo correct terigo soa singinjo nimesongwa na mawazo ni kansa gusekare batie kero na irete bono ngaira ngatigante ke step ngaira ngaenda saba iburi bane abaiburi na baro na bastu gitinki kuri omwana uyo bona gendete kore ayoka asinginjo bona gento kirike gendete konya ko nyunyunta ke gendete konya kuria nyameyo no robero na ande tene kero nkororigereri orogendete konya gokea kigendete konya kuri kuchimero engonkere gendete konya gokea kero na igete ngagenda nyagitari ngenda nkaresa my mom kamtete ngenda nyagitari tinganjira ntiko pokuno mama gateba meipine neri ugumba lakini nkamukani sana nkamte mama nyagitari umuswati uyo tusoma tyo nyagitari na murugete akane titimba sekonyenyi tigangende yinkonyora nyagitari beka koreke andire kero na chete first time yari nyagitari ya Oasis nkanyaro nyagitari ororo nkamweresera nkarutu 1000 akandigere nkuno kuligere woka karandigere agantebi gendo 14000 usupime biopsy lakini akore munambwa mbwangu ngamte nyagitari nchino muntu mutaka
Tingonyora 14,000. Daktari akaniambia chikase tu kwa sababu gege kuchukua stage yembe. Iwa na 14,000 ichina bochi tumeka kwa enu. Na ndiyo na bochi kutoka koreki. Enu. Na umu daktari akatete. Akaniambia genda chapto utafute pesa mapema. Labda ikitu itera koreki. Igumu daktari akera kurigiriti na baote. Ana otete kansa gusa otete. Era otete nduri 14,000. 14,000 isa kuruhusiwe biopsy. Yo biopsy ndiyo itaonyesha kama ni kansa ama sio kansa. Kwa sababu mimi sifanye nini? Timanyeti. Unless ya pimirwero. Lakini warabumba maito. Lakini oko so kurigiri na bana na maite kansa. Konya ikwende ya chakira kwa dark green nipple. Nchobone yandiete ya ndiete kurugoro iga yandiete kurunse. Ikagendera ku musoro berori kuchima. Wone kana chitege yo bakachanga na goteti bagachanga bana bamito bagachanga bagatebonye kansa area stage na bakoreki na bakubena. Una stenkanya 14,000 gagenda ngapimo. Ngapimo kana pimetu nyekita na baire tenga kikonta ibinanka kansa asinge nche baire tabanta banga bagostuka bakoreki bakwa ama tukangana na ki mu kwaganyita machiyo for 21 days in 3 weeks. Nyekitari bana agakote agakurangira busa akandangiria akarangira no my sister na rengororo agarasi nyogoto tebya singe ncha banda akapatebya umuntu stuko endo chikoreki endo ugire ka usokoreki. Lakini nchete kusaba Nyasaye sana. Nikuwa naomba Mungu, nikasema Mungu hata kama bora nichue ni nini yenye nanikula. Nikikendiyete, yani nilikuwa nataka nitarajie ni ugonjwa gani bwandiire. Ni bubweni we. One kerto chikonyora munyekitari gabwite ngangusto kandi ahobwa gontebi. Akairo almost 1 week. Andangeri ongambia okuya onte bigenda ochoche mambi nande kwanda nande nasa mambi one kera gusa ontebi agantebi ninko gotebi kansa nkobenere hasta ya stage ya tuge kanire kanso kortike kanso bwate nande treka stage imbe igere stage 2 ngamtebi na tebi mbi yamana singincho na manyire ya kortike kendiete nira nyasenga mbi yamana singincho na manyire na ya ristuka asingincho koira nira mbi yamono na manyire burire kortike bondiete na ndenkingo chikurwari agante kurobu utachawa hospitali mbi hospitali ibere agante Eldoret ama Nairobi nyeroke ya mtunja pata sani Eldoret kaya kero kuchaka cancer treatment toko bato toria sokorara ngakenda ngamutebya kandikira rirube ngagenda kaende Eldoret kero neke Eldoret nebarwa baguchaka fresh biopsy ni nani but bono mbari kuchikutumika pesa nyingi bagantebinkana cha NHIF NHIF nero ya batumigite kompima chitesti ni nani nganyoranga yasaere no muya mbachakire na chakire kemo minus corruption na ndingo te yabantu nekero kuibure no bateri igumba rindi yonse osike ko mikendi yonse omubero taguteki bwango ko koreki konyaguke kuna kunyemeyo bakanyora nektari bakanyora nchitinkortiki tinda kunigukende yonse ni ile biopsy peke yake ilitolewa na ndibono kansa teri gosuka itara koreki itara kunigomoyo bone kero ribina banyora tenga ya nebono no ile stiketi abu konyetera samba to the other parts bakakore kwirende bagante you start from chemo arafu ndio ogenda kuchukua operation na kuchukua radio start with operation igaiga bone safari yani operation how long kwire tu gachako ukakorero almost 1 year kagere na chete 9 sessions 8 chakemo ngama wachakorerwa operation kama wachakwenda radio
during radio operation in surgery to ba kurusiti orobera parusiti yons yes asingin chuba chitukoro kuru treat mbata kitukoro bata kitukoro treat parora gusindo kareki gusindo respond rosire igente kigesire lakini bakanyora stiri gegokea kigendete gokea orobera rugendete gokea igapiti inkoreki ndusio kurwabona kitu yenyiri nikaria egento yankomerete mono nkemo after kwa kore surgery hapana ni start from kemo from kemo I started from kemo kero na kore tu kemo intangani unaambiwa kemo is live and dead na kero kubitiro irio gori iguita all cells chomobere kinga ya mwili ya korapi eto kingorwire mutwe katebu gugo iretoka ibichari rina bugate lakini byamerire byamaboko na maguru eto kinjare ngopi totari but now niko na nywira mpaka yenye ngomina kiagerekera eto kiyagwete gotonya kemo ni mbaya wacha situation bata nai lakini ukangana na roho ngatoboa lakini lazima ukubali usipokubali kanza kiagira watu waringi na baruti ya wao almost 15 people they back with the ones ngatigara na udisha wakweta nakera bagendete kemo na wakufikia iti operation lakini mimi nilikuwa natoboa nilianza ya kwanza ikamaliza nywele ya pili kuna vidore hakuna kitu kwa kichwa hakuna hii inatoa kila yani kurusi yani tukiende yose romobere ekurusi oro marioga yo akorega sia kurusi opi kagira turi kutwara kinga ya mwili nonye agwita all cells of the body ya korapi ngatobo ya ntangani ya kabere ntangani abutwarenga na koruko kandi ntangani bagakuba bire bakagenda re process na abandi bagaike ya kane bagakwa nererembe kinga kore ya kane ya gatano abandi bagasirira abo abandi bagakora kemopi bakamanya bo lakini mimi nilengangana naye na nilikuwa mtu wa maombi sana wana ukara wakora kemo gakora surgery na ndio gachaka another treatment ikuruku radiotherapy niyo inachukua pesa hata hiyo yote inachukua pesa lakini Mungu alinifungulia njia na chetenga changirudimo na Citizen TV nilichangia WhatsApp watu wengine walinichangia kuna wengine walikuwa na Jehova mtu ananipea NHIF kitambo ilikuwa inafanya inatoka hii inakuwa exhausted unasimama na hiyo ituteke ilio tenene sasa mtu naro kweo fanda acha tu nimsaidie kidogo wengine walikuwa wananisaidia up to now one kero gwa kure radiotherapy one kebanya gitari ba gotebete response iningi ya renge Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. We need also that money to be increased to 30,000. Aboro kiaba junior secondary school kogo serelio mogiro onye serikali tegoikerania mageni yabo. Aim to pay a fine of Kenya shillings 1 million. Abarwaneli bekirgo kyobo bunge bwa Kasepul gwa kwa ebaini ye milioni yemo. Laki motigo mwago ya akwe ataragamba. E campaign bosi bwo bacholio bokeko bwata inse ekerenyo. Eye Nensoko TV Oboroso community yangu ilikuwa strong sikukuwa na yani tinabwate buruiro bonde bwensi yani ilikuwa napigana na hii kansa peke yake nonga kubanga achitika kuchanda kubandi arenge gondanda ikiagera na sabite nyasaye ngamu nyasaye kaki onye narwara kansa tigebe kansa yoka ikubana bali aringe gochera kini immunity yani fire nilikuwa na
omba Mungu alikuwa ananipitishia makubande kaira na bwate sukari na bwate pressure na bwate no emburu marwira ndons no bubeka na ringe kupigana na baru. Wana ni miaka irenga kurokora radiotherapy na kurire miaka kurungora chaka from Kemo na kuruma koeno yosta. Na radiotherapy tangu malize sasa uanze kutumia madawa peke yake? Ni tangu nimalize radiotherapy nimemaliza 3 years sasa. Utumia mariogo na kieba nyagitari bago tebi bona kero kutumia mariogo amariogo haya ngutumika for 10 years na hiyo ndio sasa inaitwa oral chemo nereko na ni ngomenyera nero mpaka 10 years. After 10 years you are free? I'm free. Kero ngoendore clinic ose naki a clinic na bone na len kwandi clinic Nairobi. After 3 months ngatakira 2 months ngamentu ngaika 3 months sai ngogenda twice a year Nairobi lakini every month naenda ngakisi for the check up. Okay. The progress is good. Bia mwana Josephine bana ngobori ngetambukiro kikwirire bana erende na kwabere murwaire buborere bwa cancer na nyasa kurwanereire gwikabano kitambukiro kikwirire gucyase ya matego tane igitambukiro ngore gucyasa baminto mbaro konyoro umuntu abwate cancer ire area stage asenge njo umuntu atamanyiti nga cancer abwate omenya ni kegomiekyo ngo teke kitambukiro yo gotebya abantu ababande babwate umuchando muno yone useba batamanyiti gusimba bwate umuchando uyu bategerera no ni kiredi kikinde ngurasomi kire umuntu kwara igune gentekekero muberone neki kwarage kuna ko igune genteke neki yakine nkebwene tikobo muberone gwatiki action yere bwangu before cancer tarachi gusamba naboko nyora cancer naboko nyatari cancer lakini onyore cancer area cancer nikokubwe nikokubwena lakini uchigotika paka ike stage 3 stage 4 igeko tokonyara kuweneka igokonyare yakire yasamba iroro bate body igongura ataruri gwateria barwate ngora atarandi nabonega ngora agenda ndi nanyara abantu bara anda kemu nanyara abantu ngostuka bare ukere tukiya ruru mutu kwanyara umuntu ostukire tikagenda abendete ku survive kwanyara ukure asengenje tukiya yege yatonyire kurumutu stress ya makire obei okure tari buruire buri bwa moita asengenjo astuka kwanyara okoreki ukure ngore minda abaminto ekerana nyori umuntu osonyore ngana bwate cancer ye ngo mutebinde nenchina itirite process ye naboko wena ekero wakoreki kwanchiranire ngano okoreki onye bwate muna for example konyara umuntu abwate kusona buraire we HIV o bwanga wanchirana na nakorteki narwarite anywa mario bonne nchito ngosomia abantu abaminto ngakera kwanyora kanina kwanyorire cancer anchirana ande chaka konywa mario yabo kwatia masalts utasa naboko bwena muna nabo nyari ko bagingo bwena abantu nabange nanyari ko bagingo somi ikera nanyorire umuntu abwate cancer ngochande narangira guchikisi igari ya cancer oncologist na konya baminto na bakora counseling banyara ko bakora ba survive kigero umuntu nara goteba nga cannot survive the cancer batekera nyorire na engine survive na wambia nywere etukina bego koreki na bekomera kero ya koriki ekero ya rure ne na marioga aya na marioga korusi na ndekero yo kwa kurire marioga ngokorereki ngomerere na be role model yo kubata bimeye yane njakorteki ya merete na ndi maiga nkominande na ye yaona be okoreki na be komera igota kurusi hope ukwe biyamona sana baba semi baba no gochase abantu bakuru betu so murgerere bansa komboro byo baba semi bane ngonyara ko bagingo tebya saba ese TV itumanya reko mokoreta munyari ko bomogo chweni abantu abange asa abantu bari banyari ko baba go survive basomi abande ngakero umuntu arwarire cancer tariero omoeri we obugima yukani nandi naboko nyara ko bago koreki o survive ndi go komenya lakini igenteke nene ngeringa TV ye enyari ko bage gusomya abantu baitu mono enyari ko bage kubaelimishanga abantu ngo wena bare cancer is not a death sentence mungu sokyo ko useto karanga mbiyonge go kurwa megeria yo
Megento kiagerte nganga gusomia abantu ase ngencho nanyorete nga ani nimche na wenire ekero na wenire kwikana nchendo nyore bari baminto bari bande bakurusi hope mbao moyo nga ekero kwarwarire kansa tari ero moyo bwobogima bwao one gintu kia musete ngaranga sari konyara group nasomia abantu o area stage ni goko bwena before itareka stage 4 onyaru mpaka stage 3 na goko wa mario gokoreke obwene ikimuna nenche gyankorekanete uyo ntaye cyonsometi ikagera bon nenche omunso yo kaba nenche nchi gokonya abande muna nenche uri akorteki ankonyete Josephine nenche ngori swali watebire ngali stage iranyarika no murigere narore stage 4 na kiero como obosemi bore egento ngomtebina egento ndakonye uyore stage 4 na boko nyorore stage 4 but we have what types of cancers ngo bado stage 4 bado na boko bwana utapona depending cancer depending on which type of cancer you have kero kendo murigere bwensoko narororo okwebori nga aragani gukurigia usena kiara akonyore irindo chikurwa obosemi abantu barakonya babwate foundation aragani na kiara akonyore irindo chikurwa obosemi ase abantu bari babwate obokongo buno inimbwate simi nigo nkorwe namba yesimi egerekero muntu ndi kwensiara ntake gusabwate muruiro oyo obwate obokongo buno bwa cancer nimbwate namba yesimi ndanyara kubaginko ba na bakongakera am free na bonko ngochanja gokonyo muriro imukore cancer turuba konyara kurase namba yane yesimi na boko ba namba yesimi yane ni 07 27 82 77 58 irorera namba yane yesimi mba irorere ni 07 27 82 77 58 totebo no omuntu aragano gwakera ninga none trukola ngera rete ige koreterie tari korukunga Josephine Mora ndari norangerigu ase anywhere in this country na boko genda or specific ya yangu siao hapana mimi nonye nindangerugu nonye Kericho nindangerugu nonye Nairobi nindangerugu nonye Uganda nindangerugu nonye Tanzania na bonko enda gokonya abantu baitu bora mpore kwerende mbuya mono sana sogochora gusangana into asante sana mbuya mono sana omurigerera bwensoka sogochora gusanga mona into asomoroberi bo mwenere litkoria rero kra twanyare ko batugusanga no yo minto Josephine onyare ko bagago twerera ichinjira ao bunanyarete ko bagagwepukana kurwa ase oboroire bwa kanza ringana rin mwamu ase omoinori bwiritkoria rero oboroire bwa kanza tari omweri bobogima egenteke no murigereria esoki okorera uburingori irindo nyare ko bagokonyora obobwenya ikera naringe process ya cancer na wate bichara bibi bikurubiansi bikarupi nandi bigase bire bimwamuti binga biribirire chida na magorobo chara bya magorobo napake bya magorobo kaptuna ombira koreki ombira meravia ni tukiwa ya ruete yonspio moto patina umegona minute atanyesa na konye tencha bande mbare komera chiga ya tiga ya mera yani ebi nikitara te ebi ginga lakini ntinyesa no muya